Co naprawdę zmienia się w uprawnieniach podczas migracji z SAP ECC do S4HANA? Dlaczego nie wystarczy skopiować starych ról i co się stanie, jeśli to zrobisz? Jak działa podejście Brownfield i Greenfield? No i które wybrać w Twojej organizacji? Jak wygląda proces przeniesienia ról krok po kroku? Od technicznej implementacji po testy. Czym różni się logika autoryzacji w SAP S4HANA, czyli nowe obiekty, partnerzy biznesowi oraz interfejs Fiori? I jak uniknąć typowych błędów, przez które użytkownicy po migracji widzą pusty ekran? Dlaczego migracja ECC do S4HANA jest jak przeprowadzka ze starego domu pod miastem do nowego, inteligentnego apartamentu w centrum miasta? To co? Zaczynamy? Zaczynajmy. Dzisiaj wspólnie ze mną jest Rafał, który debiutuje na kanale Gierce Ninja. Cześć Rafał. Cześć Filip, zgadza się. Dzisiaj pierwszy raz po tej stronie ekranu, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko. Na pewno. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który w migracji z SAP ECC do S4HANA potrafi sporo namieszać, czyli o uprawnieniach. No właśnie, migracja do S4HANA na papierze wygląda to prosto. Nowy system, nowoczesny interfejs, trochę danych do przeniesienia, ale temat uprawnień to zupełnie inna bajka. W S4HANA zmienia się nie tylko interfejs, ale też sposób, w jaki użytkownicy wchodzą i pracują w systemie. Dochodzi interfejs Fiori, a część transakcji, które znaliśmy w ECC, po prostu znika. Czyli nie ma już starego, dobrego SAP GUI z całą listą transakcji, tak zwanych T-kodów. No, swoją drogą te transakcje starsi wyjadacze SAP-a znali na pamięć i pamiętam często jak podczas projektów, kiedy pojawiał się nowy pracownik w zespole, który zamiast transakcji używał menu, czyli tego słynnego drzewka i tam przeszukiwał je, oni chichrali się trochę i takim delikatnym triumfem z pamięci rzucali wpisz w okienko, nie wiem, FB01 młody, będzie szybciej. SAP GUI zostaje, ale to nie jest już główna metoda pracy z systemem. Na przykład taka transakcja MB01, czyli tworzenie dokumentu materiałowego, zniknęła. Zastąpiły je nowe transakcje czy aplikacje Fiori, na przykład Create Material Document, więc jeżeli w starej roli była transakcja MB01, to po migracji system powie, nie znam takiej transakcji. I to jest dobra wiadomość, wbrew pozorom, bo sam pamiętam, jak wiele osób powtarzało, że SAP GUI źle wygląda, jest toporny, że przydałoby się go odświeżyć. A teraz, kiedy ma go nagle zabraknąć, to jest płacz i lament. Ale wracając do naszej analogii przeprowadzki, to tak jakbyś po przeprowadzce do nowego apartamentu szukał starych mebli czy rozwiązań, które były używane, a przecież w nowym apartamentowcu wszystko jest smart, jest inteligentne, no i działa przez Wi-Fi. Dokładnie tak. Jeszcze pojawiają się nowe obiekty autoryzacyjne, inne pola, nowe struktury danych, więc nawet jeżeli coś działa, to niekoniecznie w pełnym zakresie. Na przykład w S4 pojawiły się takie obiekty jak SWF ADM, MRechBook, czy chociażby cały zestaw nowych obiektów z obszaru QM. Wspomniane obiekty służą do obsługi technicznej workflow, weryfikacji faktur dostawców oraz obsługi praktycznie wszystkich procesów w obszarze zarządzania jakością. Nie są to, jak widać, kosmetyczne zmiany, a tych zmian jest zdecydowanie więcej. Dużo pracy wynika również ze zmiany podejścia do obsługi dostawców i klientów, którzy w S4 obsługiwani są już jako partnerzy biznesowi. Wiele zmienia się w wartościach pól. Dochodzą na przykład autoryzacje do wyświetlania listy możliwych wpisów, które wprowadzają bardzo dużo dodatkowej pracy. Czyli system jest niby ten sam, ale logika autoryzacji się zmienia. Trzeba ustawić to wszystko od nowa, żeby użytkownik nie widział za mało albo za dużo. Dokładnie. W S4HANA SAP przeszedł z prostego modelu opartego o transakcje do modelu opartego o dane i przepływy w procesach biznesowych. Dlatego jeżeli ktoś przeniesie stare role 1 do 1, to system może działać tylko pozornie. Użytkownik nie zobaczy części rekordów, nie będzie mógł edytować danych partnera albo zobaczy dane spoza swojego zakresu, co jest ryzykiem zarówno biznesowym, jak i audytowym. Okej, czyli ta przeprowadzka systemu ECC do S4HANA jest jak przeprowadzka ze starego do nowego mieszkania. W ECC mieliśmy swój stary, piękny dom pod miastem, z dużym ogrodem, miejscem na przechowywanie całą masę rzeczy. Wszystko dobrze znaliśmy, każda rzecz miała swoje miejsce. A teraz przenosimy się do nowoczesnego apartamentu w centrum, inteligentnego, z dużym salonem i rzutnikiem, konsolą, PS5 i mikroskopijną kuchnią oraz małymi sypialniami, bez miejsca na rowery i inne graty. No i mówmy się, trzeba
za niego sporo płacić, więc fajnie byłoby z niego naprawdę korzystać. Tak, tylko że próbujemy do nowego apartamentu wcisnąć stary sprzęt, nasz ukochany automat do gier oldschoolowy, do gier retro i nagle okazuje się, że nie ma na niego miejsca, a nawet jeżeli jest, to nie działa, bo brakuje przejściówki do nowego zasilania. I to właśnie podejście brownfield, czyli przeprowadzka ze starymi meblami. Wszystko niby działa, ale wymaga dopasowania. Trzeba kupić przejściówki, nowy kabel HDMI, a niektóre rzeczy po prostu nie pasują do nowego stylu. Plus wraz ze zmianą miejsca zamieszkania zmieniamy też styl życia. W nowym apartamencie może już nie potrzebujemy starej kuchenki, bo zamiast gotować w domu możemy pójść do restauracji za rogiem. Czyli klasyka migracji. Przenosimy kanapę, chcemy przenieść kanapę, a potem okazuje się, że nie mieści się w windzie i nie możemy jej wnieść do nowego apartamentu. Albo pianino nie przejdzie przez drzwi. Dokładnie. W przypadku ról wygląda to tak. Basis robi techniczny transport, kopiuje stare role do nowego systemu. To jak przewiezienie sprzętu z magazynu, ale w nowym miejscu te sprzęty mogą nie pasować. Może nie być na nie miejsca lub mogą tam być nowe, inne, które zostały przewidziane do tego nowoczesnego pomieszczenia. Podsumowując, musimy dostosować obiekty autoryzacyjne, zaktualizować słowniki uprawnień, przegenerować profile, a na koniec wszystko przetestować już w nowym środowisku. A co jeśli ktoś zamiast przewozić stare meble, postanawia kupić wszystko od nowa? To wtedy właśnie mamy podejście typu greenfield, czyli zamiast przenosić stare meble z PRL-u, urządzamy się od zera w nowoczesnym stylu. A z tym PRL-em to trochę pojechałeś. Racja. A jeśli ktoś z widzów się właśnie obraził za te meble z PRL-u, to przypomnę, że premiera SAP ECC 5.0 była w 2004 roku, a w 2006 była wersja 6.0. W latach 2008-2025 były kolejne etapy od 1 do 8. Więc jeśli ktoś robi migrację w 2025 roku, to aktualizuje system, który potencjalnie może mieć nawet 20 lat, a to sporo, bo w 2005 roku to był czas Windowsa XP, w 2005 roku nie było iPhone'a, nie było Facebooka w Polsce, a wszyscy wysyłali MMS-y. Ale czekaj, o czym to ja? No właśnie. Wracając do migracji Greenfield, czyli zamiast przenosić stare meble, to projektujemy nowy układ pokoi, podrzutnik, konsolę, VR. W praktyce oznacza to, że nie kopiujemy starych ról, tylko budujemy je od nowa z uwzględnieniem aplikacji Fiori, partnerów biznesowych i nowego modelu autoryzacji. Dokładnie. Brownfield to taka szybka przeprowadzka, ale z ciągłym dopasowywaniem. Greenfield to więcej pracy na starcie, ale efekt końcowy jest czystszy, bardziej spójny i gotowy na przyszłość. A największy błąd, jaki można popełnić, to robić Greenfielda po staremu, kopiując stare role, tym samym blokując nowe funkcje, dla których w ogóle przechodzimy na S4. I niestety ten błąd jest często popełniany i ładnie w biznesie to się nazywa strategia GUI first. Takie coś słyszałem ostatnio. To jest tak jak powiedzieć, że używamy dalej Windowsa XP, a nie dotykamy nowoczesnych zabawek z 2025 roku, bo mamy strategię Windows XP first. To w takim razie podsumujmy. Jeśli Twoja organizacja ma stabilny, utrzymany model ról, a migracja do S4 jest głównie techniczna, wybierz Brownfield. Szybciej się przeprowadzisz, mniej zamieszania, a dopasowania możesz robić etapami. To jak szybka przeprowadzka, przewozisz meble, odpalasz system i powoli wymieniasz sprzęt, kiedy masz na to czas. Natomiast jeżeli system był łatany przez lata, role są przerośnięte, a cykliczne audyty zwracają uwagę na ich nadmiarowość, to przy okazji migracji raczej chcesz zrobić porządek i uproszczenie. W tym przypadku Greenfield będzie zdecydowanie lepszy. Wtedy zaczynasz od czystej kartki, budujesz procesy, uprawnienia na nowo, tak żeby pasowały do nowej logiki S4 i Fiori. Pytanie nie brzmi, które podejście jest lepsze, tak? Tylko czego naprawdę potrzebujesz. Przeprowadzki czy nowego stylu życia. Zróbmy więc może, Rafał, teraz konkretną checklistę, jak wygląda proces migracji uprawnień przez okulary zespołu uprawnień. No dobrze, powiedziałeś, Basis przenosi stare role, to etap czysto techniczny. Co dalej? Tak. Zespół autoryzacyjny sprawdza, które transakcje nadal istnieją. Przykładowo transakcja ME21N, czyli tworzenie zamówienia zakupu, wciąż działa, ale ma swój odpowiednik również Fiori, Create Purchase Order. Aktualizujemy obiekty autoryzacyjne. W S4 pojawiają się nowe obiekty, takie jak na przykład obiekt QInsPlot, który kontroluje dostęp do
partii kontrolnych. Przegenerowane są profile, żeby wszystkie zmiany faktycznie działały. No i na koniec zostają nam testy z użytkownikami, bo tylko oni mogą powiedzieć, czy proces działa od początku do końca. Czyli nie jest to projekt techniczny, tylko biznesowo-techniczny. I wiesz co? Trochę kusi, żeby przy takiej okazji posprzątać w rolach, których od dawna nikt nie weryfikował. Wiesz co, Rafał? Bardzo dobrze, że kusi, bo upgrade S4 to nie tylko przeniesienie, żeby działało, ale też świetny moment na refleksję, czy to, co mieliśmy, było w ogóle dobrze zrobione. W wielu organizacjach role powstawały latami, kopiowane, modyfikowane, łatane po audycie. Zdarza się, że użytkownicy mają dostęp do transakcji, których nikt od dawna nie używa. Albo że w systemie krąży 50 wersji tej samej roli, tylko z inną nazwą. Czyli to trochę jak przeprowadzka, gdzie nagle odkrywa, że masz 5 czajników i 3 stare piloty, o których zupełnie zapomniałeś. Dokładnie tak. I zamiast je pakować i wciągać do nowego mieszkania, lepiej zrobić selekcję, zastanowić się, co faktycznie jest nam potrzebne i co aktualnie używamy. W praktyce oznacza to przejrzenie, które role są używane, które mają przestarzałe obiekty, które dublują się pomiędzy działami i dopiero wtedy przenieść je do S4. Czyli upgrade to nie tylko taki projekt IT, ale moment, żeby odświeżyć logikę uprawnień i dopasować ją do dzisiejszych procesów biznesowych. No i audyty przypominają o tym co roku, ale rzadko kto ma czas, żeby naprawdę to poprawić. A przy migracji do S4 i tak dotykamy ról, więc jeżeli już rozpakowujemy pudełka, warto od razu poukładać je porządnie. I taka inwestycja procentuje. Mniej błędów, mniej odrzuconych dostępów i dużo spokojniejszy audyt po go live. Przejdźmy teraz do może najczęstszych błędów i pułapek. No właśnie, Rafał, jakie to są przy migracji? No, przede wszystkim takim pierwszym błędem jest kopiuj wklej bez refleksji. Jeśli ktoś myśli, skoro rola działa w ECC, to pewnie zadziała i w S4. Niestety nie. Wiele transakcji MB1B, MB1C, FD32, FD01 w S4 po prostu zniknęło lub zostało zastąpione przez aplikację Fiori. Użytkownik dostaje komunikat, transakcja jest nieaktualna i dzwoni do zespołu IT z pytaniem, czy system się zepsuł. A to nie bug, tylko zmiana architektury. No tak, albo inny klasyk, transakcja XD01 do tworzenia klienta w ECC działa, w S4 jedynie przekierowuje do obsługi partnera biznesowego w transakcji innej, nowej BP, do którego potrzebna jest dodatkowa autoryzacja. Jeśli ktoś przeniesie starą rolę bez zmian, bez refleksji, użytkownik nie ma jak dodać tego klienta, bo brakuje mu autoryzacji do podstawowych obiektów BBUPA GRP, BBUPA RLT, czyli rola dobrze działa, ale jak przychodzi do pracy, to nagle nie da się tam nic zrobić. Tak, no i drugi błąd. Brak testów biznesowych. Role wyglądają świetnie w systemie, pola uzupełnione, wszystkie obiekty są, ale proces zatrzymuje się w połowie. Na przykład użytkownik może utworzyć zamówienie zakupu, ale nikt nie może go zatwierdzić, bo okazuje się, że cały workflow do zatwierdzania jest aktualnie dostępny tylko przez Fiori. Albo księgowy nie może wprowadzić faktury w FB60, bo system nie podpowiada mu listy dostawców. No tak, czyli typowy przypadek, wszystko na papierze gra, a potem dzwoni biznes, że nie da się skończyć procesu i nie może dalej pracować. No i trzeci błąd, ignorowanie Fiori. Ktoś daje użytkownikowi rolę z uprawnieniami do uruchamiania Launchpada, ale zapomina o przypisaniu katalogów, spaces i pages. Efekt? Użytkownik loguje się do systemu i widzi pusty ekran. Zero kafelków, a czasem kafelki są, tylko po kliknięciu pojawia się komunikat No authorization to OData service, bo brakuje technicznych uprawnień do backendu. I właśnie dlatego testy z użytkownikami i dopasowanie ról do Fiori to absolutna podstawa, bo system może wyglądać nowocześnie, ale jeśli użytkownik nie widzi kafelków albo nie ma dostępu do danych, to z jego perspektywy nic nie działa. Podsumowujmy. Przeprowadzka z ECC do S4HANA to nie tylko upgrade systemu. To zmiana miejsca zamieszkania na zupełnie nowy świat. Jeśli potrzebujesz wcisnąć stary sprzęt do nowego salonu, to tracisz sens całej tej zmiany. Tak, w Brownfieldzie musisz mieć plan na adaptację, bo bez przejściówek i aktualizacji stereodzików nic nie zadziała. A w Greenfieldzie nie kopiuj starego świata, zbuduj nowy. Czyli po migracji powinniśmy czuć się jak w nowym, nowoczesnym mieszkaniu. Z PS5, rzutnikiem, automatycznym światłem.
Przesadziłem. I porządkiem w kablach. A nie jak w piwnicy z plątaniną przedłużaczy i jednym włącznikiem z lat 90. No właśnie, i o to chodzi w migracji czy przeprowadzce do S4HANA. Nie tylko, żeby się przenieść, ale żeby naprawdę zacząć grać w zupełnie nowej lidze. Dzięki, że byliście dzisiaj z nami. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie doświadczenia z przeprowadzką do S4HANA. Czy wasz automat do gier jeszcze działa, czy już gracie na PS5? A w kolejnym odcinku porozmawiamy o tym, jak przygotować się do audytu uprawnień po migracji, żeby nowy dom nie dostał czerwonej flagi od audytora. Dzięki i trzymajcie się. I pamiętajcie, z uprawnieniami jest jak z kablem HDMI. Lepiej sprawdzić przed premierą gry, czy działa. Dzięki.